Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 13 tehꞈ 15 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ awˬ pon taˇ yehˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oꞈ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cheꞈ caˇ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a te luˬ daꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a piˇ. 1813 hk'awꞈ te leh 1870 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, England tehꞈ k'oˆ ve meuˇ hpiˉ laꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Doctor David Livingstone hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 10 hk'awꞈ-e hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ shaˍ laˇ duˬ caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve htaꞈ 14 naˍ riˍ, mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ hk'a gaˬ awˬ yanˇ 14 naˍ riˍ kanˉ g'a te ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ kanˉ te kuiˬ lo k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ henˇ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ liꞈ ca henˇ ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ liꞈ k'oˆ k'awꞈ ngaˬ e laˇ leh liꞈ k'oˆ g'aw ve pa taw 10 naˍ riˍ gaˬ-oˬ kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, yawˇ ve awˬ e chi yawˇ ve liꞈ k'oˆ htaꞈ g'awꞈ faˆ la ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te laˬ ve awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui liꞈ hpu henˇ k'o ngaˬ hui maˇ henˇ maˇ hpehꞈ ve Latin k'oˆ ve liꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'aw g'a ve, Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, Heˍbrehˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aw g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 27 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, yawˇ lehˬ naˆ tsuhˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, bon ve cuˇ yiˍ theology hpawˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve music, guitar awˬ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw leh PhD tehꞈ k'oˆ ve Paragu bawehˆ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, bawehˆ shehˆ maˬ g'a taˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 27 hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh yawˇ bawehˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a ve, 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ bawehˆ lonˉ shehˆ maˬ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Doctor David Livingstone chi cheuˬ jaˇ ve tehꞈ g'a shiˍ leh, jawˇmawˇ maˇ lonˉ Victoria, Victoria le, jawˇmawˇ maˇ lonˉ Victoria lehˬ, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te la tuˬ awˬ pon David Livingstone chi ve htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, Jawˇmawˇ maˇ lonˉ-oˬ, nawˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu le tehꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve kanˉ te tuˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ ve le k'oˆ k'o, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ lo yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ lo nawˬ awˬ ta ngaˬ chaw 10 g'aˇ ca peu laˇ, nawˬ hk'aw leh cawˬ hawˉ yehˬ lo chehˇ leh kanˉ te k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ lo g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, 30 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ cuˇ yiˍ biˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai leh bon kanˉ ca te ve yoˬ. Chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo k'ai ve, chaw hteuꞈ ve tawˇ hkawˇ henˇ ve, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ve chehˇ ve cawˬ ve, lehˬ heh puiˉ heh lo te toˇ leh heh puiˉ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ hpfuhˆ ve, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ te leh awˬ na lo maˇ k'oˆ, hk'a hpawˇ chi hpawˇ hk'a gaˬ yawˇ ca g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo hk'a leh liꞈ te leh bvuhꞈ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ teˇ maˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Victoria Waterfall, Victoria g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ ve jawˇmawˇ ma ve awˬ meh k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ chi liꞈ k'oˆ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh liꞈ bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve liꞈ k'oˆ chi awˬ bon cawˬ jaˇ law ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ to meuˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve htaˇ, yawˇ htaꞈ hero k'oˆ ve tuˬ yehˇ gaˇ, chaw tehˬ chaw na ve caˬ cheuˬ ponˬ lonˉ ve aˉ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to chi htaꞈ yuˬ leh, meuˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'awꞈ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ taˇ yuˬ k'oꞈ e laˇ. Chi ve ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha a shiˍ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, yawˇ ve awˬ to taˇ yuˬ k'oꞈ e laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yuˬ k'oꞈ e maˇ g'a ceˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te la le k'o, saˍ laꞈ lonˉ David Livingstone ve nyi ma shiˍ hpeꞈ hkoˇ a leh le hpeꞈ hkoˇ leh, nyi ma shiˍ chi nawˬ hui yuˬ a taˉ k'oˆ leh, nyi ma shiˍ chi a Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon teh a taˉ piˇ leh, awˬ awˬ to peu-a k'o yuˬ leh, England mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e leh tuˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Doctor David Livingstone ve awˬ lawn ngeh chaweh chi hk'e g'a henˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ leh, yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve leh, yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ la ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ yehˇ le. Maˇ loˍ ve mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a leh, yawˇ hk'e le cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ loˍ ve mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a leh, oˇ kaˬ lo ha pa hpfuhˇ daꞈ daꞈ ve g'a tuˬ yawˇ kanˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Africa chaw naˆ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh yawˇ awˬ to hpawˇ lo le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ lawn gu piˇ ve, maˍ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn hto piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ piˇ ve. Chi pa taw Africa mvuhˇmiˬ kaˇ laˇ naˆ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi co-e liꞈ hkawˇ k'a ve k'aw shu kehˉ na sha jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. David Livingstone lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ yehˇ leh shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e te ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ leh yoˬ ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13, 15 awˬ hk'aw e sheh g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ponˬ peuˬ ponˬ ve chi a shu yawˇ awˬ to awˬ pon taˇ yehˇ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ leh awˬ ceˬ te daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ David Livingstone yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ Africa mvuhˇmiˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lonˉ ma htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Doctor David Livingstone teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ pa taw Africa mvuhˇmiˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve shu awˬ bon g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a piˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ heˆ, ngaˬ hui ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 317 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ? G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve nawˬ awˬ hk'aw cawˬ laˇ? Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shu htaꞈ hto chehˇ laˇ? Yawˇ pon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ laˇ? Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ? Mehˉ k'ai ve chaw pon bon lawˬ chehˇ laˇ? Laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ awˬ lawn yaꞈ k'aw yaꞈ paˍ htaꞈ maˍ chehˇ laˇ? Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ? Teˇ nyi le Yeˍsuˆ pon teꞈ chehˇ laˇ? Venˇbaˆ hk'aw suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn maˍ chehˇ laˇ? Nawˬ hui venˇbaˆ tiˉ te chehˇ k'o, nawˬ hui pa taw shu bon maˇ g'a taˍ. Nawˬ hui maˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te chehˇ laˇ? Ngaˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ bon naꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ yehˇ-oˆ, ngaˬ bon lawˬ ve. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, k'a muiˬ liꞈ 317 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'a chiˇ baˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'a g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, te gaˇ ve, chehˇ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a baˬ taˉ tuˬ ve le? A shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ cuˇ yiˍ caˇ ve pa taw nawˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma puiˉ-a le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ-a le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ-a le? Nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ paw sha tuˬ uiˍ la tuˬ ca ve aꞈ kehˉ, nawˬ shiˍ-a ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh shu loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ ma te piˇ tuˬ le k'oˆ ve, David Livingstone hk'e le ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a baˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, sha ve tiˉ k'o maˇ heˆ le. Tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ mvuhˇ naw ma k'aw jaw htaꞈ baˬ taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na uiˍ ve mvuh ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ dawˇ-a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. A shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve awˬ yawˇ ceuˬ yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi piˇ ga piˇ te piˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ g'a te, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon taˇ ca le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ le. Shu awˬ pon awˬ bon te htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ geh cawˬ ve a yuˬ leh shu awˬ pon awˬ piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le, nawˬ cuˇ yiˍ aˬ htoꞈ ma shiˍ le, nawˬ puiˉ-a ve nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, nawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ g'a te piˇ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. yawˇ ve hpehꞈ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh naˆ awˬ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ tsuhˇ piˇ ve, yawˇ ve piˉ laˬ hk'oˆ chiˇ tcuh ve, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ feuˉ piˇ ve, venˇ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ to shiˍ k'ai piˇ ve, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ lo teh taˉ leh, yawˇ ve hpu nyiˇ htehꞈ ve kaꞈ teh haˉ piˇ ve, maˇ k'awꞈ lawꞈ k'o, yawˇ peuˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ca leh g'a k'o g'a ve hk'e le k'awꞈ piˇ tuˬ hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Maˇ tuˬ hpehꞈ, maˇ neˇ hpehꞈ, chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ htaˇ, nyi maˇ te ve kanˉ chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ la ve law. Ngaˬ hui geh lo leuˉ ve, ngaˬ hui geh lo maˇ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'ehꞈ piˇ-a ve, teˇ hkuˇ liˇ piˇ-a ve, teˇ hk'ehꞈ lehˉ hk'ehꞈ piˇ-a ve, awˬ teˇ hkehˇ cawˬ k'oˆ a le, teˇ hkuˇ liˇ pehˬ piˇ-a ve, ngaˬ teˇ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ k'o, nawˬ teˇ taw teˇ hkuˇ liˇ caˆ, yawˇ teˇ hkuˇ liˇ caˆ k'oˆ ve chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to awˬ pon nawˬ ca ve hk'e shu awˬ pon kaꞈ nawˬ ca leh awˬ bon g'a te piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ ve teˇ maˬ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ awˬ pon nawˬ loˍ ve aꞈ kehˉ nawˬ geh cawˬ taˍ ve, nawˬ yehˇ g'a ve aꞈ kehˉ nawˬ geh lo leuˉ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo ngaˬ hui caˇ cawˇ ve, veuꞈ cawˇ ve, yehˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi leuˉ maˇ k'o, maˇ ve hk'aw kanˉ g'a te tuˬ yoˬ le. Cawˬ maˇ k'o, cawˬ maˇ ve hk'e uiˍ chaweh kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a tawˍ sheh te leh hk'a shuˍ-ehˍ maˇ heˆ. Awˬ bon g'a ve htaꞈ nyi leh sha hteˇ k'o sha hteˇ hk'e te le. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ k'o ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ hk'e le te. G'aˇ ga caˇ paˍ k'o g'aˇ ga caˇ paˍ hk'e le yawˇ g'a te ve hk'e, mehˇchawˇma hpehꞈ ve k'o kaꞈ mehˇchawˇma hk'e le ve awˬ vuiˬ yawˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ g'a taˆ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh awˬ bon chi naꞈ laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ laˇ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon g'a piˇ tehꞈ dawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ca g'a taˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, baˬ taˉ ve maˇ hpehꞈ leh ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ leh, uiˍ ve mvuh ve chaw hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ chaweh g'a ve k'o maˇ chaweh kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ g'a ve k'o a ciˉ ceh tiˉ ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'a gaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ haˍ gaˇ ve, hk'a biˇ biˇ haˍ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh ceh, shu htaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ piˇ tuˬ ve maˇ sha lawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi, ngaˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ law k'o, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ te maˇ gaˬ diˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve k'o, nawˬ geh lo nawˬ yehˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ nawˬ geh cawˬ k'o, chi awˬ shu mawˇ yoˬ ceˇ. Shu ve mawˇ nawˬ geh cawˬ k'o, chi awˬ nawˬ hk'awˇ a ve yoˬ tehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma taˍ leh k'ai g'a tuˬ tiˉ k'o, maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw hk'aˆ taˇ luˬ e piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw awˬ moˍ taˇ fuiˍ taˇ pehˍ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw hk'aˆ aˬ miˍ taˇ toꞈ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu taˇ toꞈ taˇ hkanˍ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ-oˆ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ pa taw shu htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'a chiˇ baˬ ve yoˬ. A shu yawˇ geh lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon g'a te piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon cawˬ kuiˬ lo maˇ maˇ yehˇ, awˬ bon maˇ cawˬ kuiˬ lo taˇ duˇ tuˬ a taˇ tuˬ faˉ a taˍ. A shu teˇ paˉ ve chaw mawˇ hk'a shuˍ hpu tehˇ kanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca duˇ tuˬ a leh faˉ taˍ ve mehˉ taˍ ve hk'e te maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'o, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw, ngaˬ hui ve oˉ nawˬ nehˆ hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ Saˍ laꞈ lonˉ Doctor David Livingstone hk'e le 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 lehˬ te maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, te g'a tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˍ la gawˬ la k'o, loˍ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ awˬ pon hpu shi ca ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve kanˉ g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ gu taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui kanˉ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le g'a te hpehꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui dawˇ law leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh kanˉ te puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve kanˉ te ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ luˬ htaꞈ pa taw nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ taˍ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, na-e gaˇ jaˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ leh gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve, nyi ma uiˍ chehˇ ve, caˇ muiˬ hkuiˬ muiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.